pecinta alam Kabupaten Katapang. Bersihkan coretan. Nah, ini ada Mas Gun, Indra. Bisa nih. Menjelang maghrib, terdengar suara di hutan jenis serangga. Ini biasa ada di hutan-hutan Borneo. Nah, suara-suara inilah yang biasa membuat bulu kuduk merinding dan menganggap sebagian ini suara makhluk gaib, makhluk astral. Tapi sebagian ilmiah mengatakan ini serangga. Jadi kita belum tahu, karena saya juga belum pernah melihat sosok seperti apa, binatangnya serangga seperti apa. Tapi saya lebih percaya ke ini satwa, suara serangga. Banyak nyamuk, des kaki. Ini kita dekat lagi ini. Jaman udah dekat puncak Bukit Kuri. Ini pendakian saya yang pertama ke Bukit Kuri, jadi lumayan. Sebenarnya treknya lumayan, tidak terlalu ekstrim benar, tapi karena sudah mungkin juga lama enggak.
Biasa lu pinter, Gun. Habis. Habis ya? Akhirnya habis. Oh, iya. Asik.